Vajtswv txib nws tus tim tswv Nkapliaes los rau hauv lub nroog Naxales uas nyob hauv lub xeev Kalilais. Tus tim tswv ntawd los txog ib tug nkauj xwb hu ua Malis. Tus tim tswv hais rau Malis hais tias, Koj yuav tau zoo nyob kaj siab lug, tus Tswv nraim koj twb foom koob hmoov ntau kawg rau koj lawm. Thaum Malis hnov tus tim tswv hais li ntawd, Malis nyuaj siab thiab poob siab. Malis, koj tsis txhob ntshai, Vajtswv twb foom koob hmoov rau koj. Koj yuav xeeb tub thiab yuav yug ib tug me tub. Koj yuav tsum tis nws lub npe hu ua Yexus. Nws yuav ua tus ntsia teb thiab sawv daws yuav hu hais tias nws yog Vajtswv tus tub. Kuv yeej tsis tau deev dua hluas nraug, yuav ua cas tau li ntawd? Vaj Ntsuj Plig yuav los rau saum koj, Vajtswv lub hwj chim yuav los rau koj. Vim li ntawd sawv daws thiaj yuav hu tus me tub uas dawb huv ntawd hais tias yog Vajtswv tus tub. Kuv yog Vajtswv tus ntxhais huv, thov kom muaj li koj hais ko rau kuv. Yauxej twb xub qhaib Malis uas yog Yexus niam cia lawm, tiam sis thaum nkawd tseem tsis tau sib yuav, Yauxej hnov txog zaj uas Malis xeeb tub. Yauxej tus uas qhaib Malis yog ib tug neeg ncaj ncees, nws tsis xav cia Malis poob ntsej muag, nws txawm xav hais tias nws yuav tso Malis twj ywm tseg. Tiam sis thaum Yauxej tseem xav txog zaj no, Yauxej txawm ua npau suav pom tus Tswv ib tug tim tswv los hais rau nws hais tias, Yauxej uas yog Daviv tus xeeb ntxwv, koj tsis txhob nyuaj siab, koj cia li yuav Malis ua koj tus poj niam, rau qhov Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv ua rau Malis xeeb tub. Malis yuav yug ib tug me tub, koj yuav tsum tis nws lub npe ua Yexus, rau qhov nws yog tus yuav cawm dim lawv neeg kom lawv dim lawv lub txim. Tej no muaj tiav raws li tej uas tus Tswv tau qhia rau tus cev Vajtswv lawm. Yauxej tsim dheev los, nws txawm mus coj Malis los ua nws poj niam, raws li tus tim tswv tau hais rau nws lawm. Lub sij hawm ntawd, vaj ntxwv Aukuxataus hais cov pej xeem uas nyob thoob plaws txhua lub teb chaws uas yog cov nom tswv Loos kom sawv daws tuaj sau npe. Txhua tus nyias txawm mus sau npe rau hauv nyias lub nroog. Yauxej txawm tawm hauv lub nroog Naxales uas nyob pem Kalilais mus rau nram lub nroog Npelehees uas nyob nram lub xeev Yudas uas thaum ub yug vaj ntxwv Daviv. Yauxej coj Malis tus uas nws twb qhaib lawm nrog nws mus thiab. Thaum ntawd Malis txuab ib plab me nyuam. Thaum nkawd tseem nyob hauv Npelehees, twb txog caij Malis yug me nyuam lawm. Malis yug nws tus me tub hlob, nws muab khaub ncaws qhwv txo pw hauv ib lub dab zaub, rau qhov tej tsev so neeg so puv tas lawm. Nyob thaj tsam ntawd muaj ib co neeg yug yaj, lawv mus pw zov lawv cov yaj tom teb. Thaum tsaus ntuj, tus Tswv ib tug tim tswv txawm los cuag lawv. Tus Tswv lub hwj chim ci ntsa iab tuaj rau lawv, lawv poob siab thiab ntshai kawg li. Tus tim tswv hais rau lawv hais tias, Nej tsis txhob ntshai, kuv los no yog coj txoj moo zoo uas yog txoj kev zoo siab kawg nkaus los rau nej paub. Hnub no nej tus Cawmseej twb los yug rau hauv lub nroog Npelehees lawm. Nej yuav pom ib tug me nyuam mos qhwv khaub ncaws pw hauv lub dab zaub. Qhov ntawd yog lub cim uas qhia hais tias tus ntawd yog tus kuv hais. Tam sim ntawd muaj ib pab tim tswv ceeb tsheej coob coob los nrog lus hu nkauj qhuas Vajtswv li no: Thov kom Vajtswv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej tau koob meej. Thov kom cov neeg uas nyob hauv ntiaj teb, txhua tus uas ua haum Vajtswv siab tau zoo nyob kaj siab lug. Thaum cov tim tswv ncaim mus saum ntuj ceeb tsheej lawm, cov yug yaj txawm sib tham hais tias, Peb cia li mus rau hauv lub nroog Npelehees mus saib tej uas tus Tswv tau qhia rau peb lawm. Lawv cia li mus rau hauv lub nroog. Lawv pom Malis thiab Yauxej thiab pom tus me nyuam pw hauv ib lub dab zaub. Thaum cov yug yaj pom tus me nyuam lawm, lawv qhia zaj uas tus tim tswv ceeb tsheej qhia rau lawv hais txog tus me nyuam ntawd rau Malis thiab Yauxej mloog. Thaum cov yug yaj mus tsev lawm, lawv hu nkauj qhuas Vajtswv, rau qhov lawv hnov thiab pom raws li tus tim tswv tau qhia rau lawv. Nyob sab hnub tuaj muaj cov tub txawj ntse Txawm xaiv hnub qub ob peb leeg taug kev tuaj txog hauv lub nroog Yeluxalees, lawv nug hais tias, Tus me tub uas yuav ua cov Yudais tus vaj ntxwv, nws yug los rau qhov twg? Peb pom nws lub hnub qub uas qhia hais tias nws yug los lawm. Txawm tim sab hnub tuag tuaj, peb thiaj tuaj pe hawm nws. Thaum vaj ntxwv Helauj hnov li ntawd, nws thiab tej neeg uas nyob hauv lub nroog Yeluxalees nyuaj siab heev. Helauj txawm hu cov thawj ntawm cov pov thawj thiab cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai tuaj ua ke, thiab nug lawv hais tias, Tus Mexiyas yuav yug qhov twg? Lawv teb hais tias, Nws yuav yug hauv lub nroog Npelehees. Ces Helauj txawm hu cov neeg txawj saib hnub qub los cuag nws twj ywm thiab tsis pub leej twg paub Helauj kom lawv cia saib lub sij hawm twg lawv pom lub hnub qub tawm tuaj. Tom qab ntawd Helauj kom lawv mus rau nram lub nroog Npelehees, hais rau lawv tias, Nej cia li mus nrhiav kom tau tus me tub ntawd. Yog nej nrhiav tau lawm, nej rov qab los qhia kuv, kuv yuav mus pe hawm nws thiab. Ces lawv txawm tawm mus. Thaum lawv taug kev mus, lawv pom lub hnub qub uas lawv xub pom tim sab hnub tuaj. Lub hnub qub ntawd coj lawv kev mus thiab lub hnub qub ntawd mus nres ncaj qhov chaw uas tus me tub nyob lawm sab saud. Thaum lawv pom lub hnub qub ntawd, lawv zoo siab kawg li. Thaum lawv mus rau hauv tsev, lawv pom tus me tub thiab pom Malis uas yog tus me tub niam. Lawv txhos caug nrog pe hawm tus me tub, lawv thau lawv tej kub tej tshuaj tsw qab hauv lawv tej hnab los pub rau tus me tub. Hmo ntawd Vajtswv los ua npau suav rau lawv pom, hais kom lawv mus rau lwm txoj kev mus tsev, tsis txhob mus qhia rau Helauj, vim Helauj muaj lub siab phem. Tseem tshuav ntau ntau zaj uas hais txog peb tus Tswv Yexus, tiam sis lwm zaus muaj sij hawm no peb mam rov qab.